Ukiutit ulorianaqisut. Nuanniitsorsuit amerlaqisut. Akissarsisimallutit ikuunnalaarputit. Inusuarlu nalussat angerlanialeqaat. Portarup mianersorit. Marluulluta akuersaareerpugut. Portarup. Nappaassui kilikilertitsisorsuit. Portarup. Ikuallarpoq. Sianiilliulaarama. Tamarmik eqqaamaja. Portarsugut. Mianersorit. Mianersorit. Portarup. Oh my God. Kinuma oqarnikoq D2 is a failed Mew experiment. So Mew-nikoq. Ja, spillini siullerni aamma soorlu Mew qanormaanna Mewtwo-nngooq anaana aali taamaanngivittoq. Eqqumiitsoq. Qaa, suliniaritsi spillerunnaarlusi. Oo, Maani suliffimmi nuannisaqqusaanngitsugut. Qaa, nuannisarniartugut nuna. Galaxymut tikilluaritsi, uanga Salimmik ateqarpunga, ullumikkullu. Uanga Bjarnemik ateqarpunga. Ullumikkullu Pokémon Day! Woo! Yeah! Yeah! Pokémoni ullumikkut 30-liivoq. Imaluunniit qassit tiimit qaangiunnerpa, Japani ila qassit tiiminik siuarsimava, 13-it, 11-it. Kinguaava, siuarsimavoq. Ja. So. Kisianni Pokémoni 30-liivoq. Taamaammat ullumikkut eqqarsarluta immaqa oqaluuserilaarutsigu qanoq allannguitiginikuunersoq. Api, nunarsuarmut. Meeqqanut kisianni nunarsuarmut ila soorlu makkorpassuit tuniniakkat Pokémon Centerit. Ila Pokémon massakkut meeqqanoortuinnaanani aamma oorisiuterujussuugami. Suu. Tupin. 1900 qassikkunni aallartippa? Oqaluttuarissavara aat. Aap. 1995. Aa, oqannginninni 96. Ukiut 30. 1900 qassiua, ukiut 30. 1996. Kisianni oqaqqaalaa 1995-imi suna tamaat piareereerlugu, copyrightereerlugu, ikkuttussaagaluarpaa taava kingusinaartuulaaramikku aatsaat 1996-imi spillit siulliit. Takkupput. Kisianni 1995-iminngaanneerpoq nalunnginnamikku inunngortunga. Imaalinnikuugami una. 1995-imi Pokémonimik sanannittoq, titartaqqaarpaa Pokémon siullerpaaq. Taava tassanngaanniit Japanimi sulissutigerujoorpaa spillinngortinniarlugu Game Boy tassunga, Game Boy-innaq. Game Boy Color, Game Boy-innaq tassunga, soorlu imaattoq, spillerfissaarsuaq. Taava 1996-imi saqqummeqqaarpoq Pokémon siullerpaaq. Taava 1997-imiusoraara internationalinngortillugu. Det vil sige, nunarsuaq tamaat spillersinnaallugit Pokémon. Så Japanimi saqqummeqqaarput, taava international sumi tamaani spillerneqarsinnaallutik 97-imi. Yes. Ja. Kisianni immaqa nassuiapallalaarlugu nassuianngitsooriaratsigu Pokémon sunanersoq spilliuvoq. Qanormaa spillertarfimmi spillerneqarsinnaasoq. Taava spillip siunertarigamiuk uumasupiluit pisaralugit, taava taakkua soorlu perorsarujoorlugit, unammitissinnaallutit aamma inuit allat uumasupiluit uku pisarinikuusaat. Taava unammitissinnaavutit, peroriartorterujoorsinnaavutit, nukittoriartorumaarput. Taavalu atia Pokémon. Pokémon, tuluttut Pokémoniuvoq, kisianni Japanimiusoortaani Pocket Monsters, tassa kaasarfimmiut uumasupiluit. Kaasarfimmiut uumasupiluit. So. So. Taava qanittumi Super Bowl nalunngikkussiuk sunaanersoq, tassa arsarnerunnarsuaani sukujuaraaluppassuit pisut. Taakkunani imaattoq reklameqartarpoq. Akisoorujussuupput 30 sekundi, 8, 10 million dollarseqarpoq. Reklameeriissaguit arlaannik Super Bowlimi. Tassani Pokémoni ikkussivoq. 1 minut 30 sekundiunani, taava 8, 10 gange 2, immaqa cirka 20 million dollarsimik akiliipput. Una reklaminnguaq ikkunniarlugu, what's your favorite? Uagut takutissinnaanngilarput, kisianni takusimagussiuk reklame maluginiarsimassavarsi inuit tusaamasarsaakkujuit apersorrakkaat. What's your favorite? Suna imaattoq nuannarinerpaaviuk taakkunani Pokémon soorlu Lady Gagakkorpassuit aakkuju ilaapput. Taamaammat aamma uanga apersuilaarusullunga suleqatinnik taavalu immaqa inuit nalusakka suut nuannarisarinerat. Takunaarniarsiuk. Aluu, Pani. Hallo. Hej. Hej. Illit Pokémoninik suna nuannarinerpaaviuk taavalu sooq? Tassa uanga Pokémoninik nuannarinerpaasara aajuna. Taava Vulpiximik ateqarpoq. Fire Pokémon. Tassa mikisuullugit isiginnaarnikuugakkit animeertai. Tassani anime-seriat takugakku siullerpaamik Vulpix asannalernikuugama. Pokémoninik suna nuannarinerpaaviuk? Pikachu. Sooruna? Inequnaaqarnermik. Umbreon. Sooruna? Bamse takileriallarakku soorlu en time qaangiimmat taava pikkigarsuarlugu. Ja. Ja. Mewtwo. Mewtwo, sooruna? Singasappasinnermik. Ilumut. Spillersuarunaravit? Naa, naamik. Sulivunga. Sulivutit? Ja. Pokémonerpasipputit illit, Pokémoninik kina nuannarinerpaaviuk taavalu sooq? Mimikyu. Mimikyu? Ja. Aap, sooruna? Asukki, allaarusuttaama taavalu takuneqavikkaangami kinaassutsivia. Isiginnittut atoqusarpoq. Gyarados. Gyarados, nice. Hvorfor? Den ser sej ud. Ja, ilumoorpoq. Qujanarlu. Defiant. At the end, we hear the call. Lucario, Lucario. Lucario, sooruna? Lucario, Lucario torragersuataarpara imaattuugami. Egyptian style-iuataarami. Egyptisk style-iuataarami. Taava eqqumiingajaasittutut isikkoqarluni. Taava siullerpaamik takoqqaarakku imaallunga. Pokémoniuara isumaqarlunga soorlu animationi allaminngaanneersoq taanna. Kisianni taava Pokémoniullu tusarlugu. Asuluunniimmi, qanormaa, sorlermaa filmi, Lucario ilaasoq, Pokémon filmimi. Takunikuullugu, Generation 3-miugunarpoq. Taava Generation 3 spillernikuullugu Pokémonimi ujarsuataarnikuuara. Sunaaffa Generation 4-miittoq. No. Arrassuataarlunga. Aja. Anupissingajaasakkamik ila. Anupissingajaasakkamik. Suu. Ilumoortumik. Yes. Snorlax. Snorlax, wow, sooruna? 'Cause he's fat and lazy. Like me. Yeah. Qujanarsuaq. Illinnguarlu. Ja, qujanarsuaq Nuku. Suu. Taava immaqa eqqarsarsimassaasi illimmi uanga. Ilissimi kisianni aamma uanga. Uanga nuannarinerpaavara immaqa Dragonite. Well, Psyduck Dragonite-ilu. Psyduck simpeliunera taavalu Dragonite ila draagiugami torrassuarluni. Taavalu immaqa imminut eqqaanartingajakkakka ila qanoq pinerpoq. Uannut eqqaanangajassinnaapput isikkuit isumaqataavit? Marluullutik pualalaarput. Qinngasaarnanga. Chunky Boy. Dragonite. Chunky Boy. Yeah, Dragonite taama taasoq. Qanoq, so pualasoq taavalu Chunky Boy allaanerput. Chunky Boy is lovable. And you're a chunky boy. I am a chunky boy. Isumaqarlaallu taava qalersoq piareerlunga. Naamik, Chunky Boy-utit. Pokémoni maskottia, Pikachu. Nalunngilaq ila. Suu. Inuit nalunngilluagaat. Suu. Pikachu. Qangalili nalunngereerpiuk taamaattoq? Ja. Tassami soorlu taamanerujussuarluni saqqummeqqaarmat. Ingerlaannaajussuaq inuit nuannarinngilaat, imaluunniit soorlu malugeqqaanngilaat, kisianni piffissap ingerlanerani taanna ilisarnarnerpaanngornikuuvoq. Ingammik aamma soorlu immaqa tegneseriatai. Pikachu. Ja. Uanga eqqaamavara meeraarannguullungali, illit meeraaraavutit kisianni, meerannguullungali, Pikachu nalunngereerpara kinaasoq. Oqaluttuarinikuuara taamanikkut Nuummiugallarama 99-ikkunni. Aap, Nuummiuuvoq kisianni ila. Sisimiormiuugama taava imaattoq, maani Nuummiilluta, Jernmetalimiilluta. Taava tiguulertarallaramik taamanikkut Inussiviup silataani arsaattarfimmi. Taava takusoorsimanerakku Pikachu tombolami. Oo. Uunga imaassimallunga anaana Pikachu taarusuppunga, haja. Ai. Tassalu anaana oori ilioraannaavilerlugit tombolami. Anaana. Ajugaaniarsaraluni. Pinnguaraalupparparparpassuit kiisagu immaqa 500 angullugu Aappaa. Ja. Taava tassani tombolamiittuusimagami arnaq qallunaannguaq inussiarnertoq. Taava inequisimarpasillunga uunga nalligilerlunga taakkua pinnguaraaluppassuit tiguinnarsimavaat. Taava tunillunga. Pikachu. Owa! What the? Oh my God. Sooruna qarasaqarpalunngitsoq. Taamanikkut suli ila immaqa kakkaffiginerpaannginnamikku. Ja. Inuusaliornissaq. Aammami, assingusunik. Jo, jo. Eqqaamami, qanormaa, spillit siullerpaarpaajussuit, red version, taavalu, ja, blue version. Taamatut isikkoq qapajaarpoq design. Suu, designia taamanikkut allaanerulaatsiarnikuugami Pikachu. Taamaammat una assingulaatsiarpoq soorunami niaqukingajappoq. Ja. Kisianni. Isai soorlu imaappalungajaasallu. Ituat, isai. Isai taamaappalullusi. Ai, ilisarara, imaattoruna, qanormaa. Eqqaamaviuk spilli siullerpaami saqqummertoq Pikachu. Suu. Tassa designia. Ja, ila. Titartagaa taamatupajaaq. Taamanikkut Pikachu taamatupajaaq isikkoqarnerugami. Ja, so isai imaattut. Ai, do the thing. Isai. Like that. Naa, niaqulaarpaluk. Soorlu saatanisiorpaluk. Talk about saatanisiornagu asuli, hej. Okay. Kisianni, qanoq, peqquteqarlunga taanna oqaatigaara. Siullermik una Pokémon saqqummeqqaarmata. Inuit aasiit soorunami suna tamaat nutaaq aggertoq ajortutut isigissaleramikku. Taava aamma Pokémoni taamatut eqqugaanikuugami. Isumaqarnikuugamik Pokémoni saatanisiortut. Uumasupilussuit soorlu, qanoq taasarpaat, dæmonit. Tassa, saatanisiortut Pokémoni atorlugu ingerlaartikkaat, taava, suu, kortit ajortuunerarlugit, suu, ajortut sanaavi, ja, qanoq pinerpoq. Ja. Taava kisianni ima paaveqarsimagami taamanikkut uanga nalorujoornikuuara. Kisianni taanna paavi oqarnikuusimagami, naamik Pokémoni nuanneqaaq kammagiinnermut tunngaviuvoq ikioqatigiinnermut uanga taanna. Paaveq suminngaanniit? Paavi suminngaanniit. Asami, kalaallit paaviat. Naa, kalaallit paaviaanngi ima. Paavia. Paavia. Paaveqanngilaq kalaallit naani imaattoq, Vatican City soorlu Italiakkunniittarput. Aap. Taava, TV-eqartarami aamma taakkua station. Ja. Taava uofficiellimik oqarsimagami soorlu blessing qanoq oqassaanga soorlu akueralugu Pokémoni. Aap. Taanna paava tassa, Pope John Paul II. Taassuma, aap, taava akueriuminarsitillugu. Something, something Paul the second. John Paul. John Paul. Talk about John Paul. Qanittumi aamma Logan Pauli, uagut. Logan Paul nuannarisariviginngilarput. Kisianni taamanikkut pisiarinikuugamiuk Illustrated Carter Pikachu, qalipaasuusassuarmi imaattulik. Kisimi 21-ugunarput eqqorneqarsinnaanikuugamik tournamentimi. Taamaasillutik pigineqarnera annikitsuarakasiulluni. Taava una Logan Pauliup pisiarinikuusaa PSA-10-ugami nalugussiuk qanoq isumaqarnersoq sinaatungaa qeqqatungaa naligeeqqissaartoq taamaammat 1 ud af 10 10-mi tunineqartoq. Taavalu 10-tatuaagunarluni soorunami sinneri nassaarinissaat sapernarput. Kisianni taanna pisiarisaa 10-uvoq. Taava kuultilersorlugu pillugu pisiarinikuugamiuk 5,2 million dollarsilerlugu. Taava qanittumi ullut qassiinnaat qaangiunnerpat tuniniaramiuk pisiarineqarpoq 16,4 million dollars. Kakak. Taamaasilluni rekordiliillutik aasiit, siullermik rekordiliivoq, aamma rekordileeqqippoq, korti ataaseq nalitunerpaaq tunineqartoq. Kakak. Annertuusa. Nå, anyway, ullumikkunna pulaartoqalaarniarluta. Pokémon expert. Ja, Pokémon. Pokémoninik nalunngilaqarluartoq. Ja. Immaqa qangaluunniit takuuk immaqa qamunga aasuuku. Ja. Ila. So. Yes. Uteqqiiliu. Ja, tassa una, pulaartorisassarput, atia naluara, kisianni, taassavaragooq toqqagaq. Imaattoq, ullumikkut takutilaarusuppaa Pokémonit, qanoq ammartitertarnera, qanoq tulleriiaattarnera, qanorlu inissittarneraat sukujuillu. Toqqagaq. Hej. Hej. Tikilluarit. Hallo. Hallo. Takusitassaqarpunga. Aap. Oqaluataartariaqanngilatit. Akissaanga. Naamik, tassaniinnassaatit. Ulorianalaarama una panaga. Sakkortulaarpoq. Takutitassaqalaarpunga maani. Aap. Nalugussinga kinaanersunga. Uanga ateqarpunga Toqqagaq. Iluammersummi atiga taaqqusaanngilara inatsisit malillugit. Siullermik apereqqaarniarpakkit. Nalunngilagit Pokémonit qassiunersut? 984. Naamerluinnaq. 1000-tiagunikuunngilai? 1000-tinngoreerput. 1000-tinngoreerput. 1025-upput. Ala, 1024. Assigiinngitsut ilanngullugit variationit katillugit 1163. Kakka. Cirka. Kisianni ullumi maanngarpunga. Tusarakku atorfissaqartitsisusi Pokémoninik nalunngisalinnik. Uangalu maaniippunga. Malugisinnaavara apererusukkimma sumi angerlarsimaffeqarnersunga. Uanga angerlarsimaffeqanngilanga. Tamanna pisinnaassuseq qaangereerpara. Tamanna uanga atorfissaarutereerpara. Siniffissaqarnissaq, VC-ssaqarnissaq. Tamakkua amigaatigiunnaareerpakka. Kisianni nalunngisaqarussi inimi attartuisumik akeqanngitsumik oqalaarina. Siullermik. Aana poorfissaa. Pokémon assigiinngitsut aamma tusaavara oqaatigigitit akisoorujussuusartut. Maanga poorsinnaapput ilinniarlugit, ataasiakkaarlugit. Okay. Nipangerit, ataaseq naammanngilaq. Saniatigut aamma poortartussaagakkit. Maanga iluanut. Sooruna? Apererusutit una sumik sanaajunersoq. Plastikkiinnaavoq. Plastikkiinnaq Pokémon korti iluanut ilissavat ekstramik protection. Taava ilisinnaavat. Taava sivisoorujussuarmik paarisinnaavassi. Poorlugu. Eqqaamajuq poortarlugu. Mianersorit. Taamaammat aamma maanga nassarpunga Pokémon packs. Wow. Mannalu uani quiffigerusuppara Inumineq Slyland. Tunisinnaagami uunga takutitassara. Eqqarsarpusi taava immaqa una sunaanersoq. Tassa møntiarsuaq atortarpaat. Unammileraanni kina siulliussanersoq. Uanga ajorsarnikuunngisaannarpunga. Tamannalu ilinnut tunniukkusuppara. Wow. Taava ilinniartissavinga ammarnerani qanoq iliortarnera? Ammarniarnissaa imatut ingerlasarpoq. Pakkeq ammariarlugu kortit tigussavatit. Sianigissavat sorlerminngaanniit takunerlugit Pokémonit nuisussat. Qaavanerlimmiippoq korti alla. Internettikkut linkeq ingerlasussaq takuneqarsinnaavoq internettikkut scannerlugu taanna igiinnassaaq. Taava siullerpaarpaavissuaq qulaanerleq tigoriarlugu ataanut ilissavat. Qulaanerlerpaaq inakiiugami. Taava ingerlaterujoorsinnaavatit tulleriiaarlugit kingullerpaaq torravataarsinnaalluni. Okay. Soorlu inuunera. Tulleriiaarlugit misileriartigit. Tails. Classic mistake. Porygon. Okay. Taava Twilight Masquerade. Ammarukkit. Aana kua. Ataatungaani. Taanna peerlugu ila. Suu. Taava una ataanerlerpaaq siuanut. Suu. All right, taava inakiiuniartussaassaaq. Oo, inneq. Pinngorfiga. Ha? Okay, Poliwag. Helioptile. Corphish. Grookey. Raifort. Palafin. Taava qanoq nalussanngilara specialiusoq. Tio. Takujumaarpat. Thwackey. Tio. Sinistcha. EX. Specialiua. Inuinnaagavit takusinnaanngilaq kisianni auraava allaaneruvoq uani. Immaqa ilinnut specialiunavianngilaq, inunnut allanut specialiussaaq. Aap. Taava ikeriarlugu. Aap. Taava aatsaat uumma iluanut ikillugu. Aana. Suu. Aa, smart. Taava kigartorneq annikinnerussapput, ila. Misilereersimarpaluppat. I'm impressed. Uanga pingaaruteqartumik ingerlasariaqarpunga. Takuuk, ulluinnarmi suliffeqanngilanga kisianni inuuneq sullippara. Kisianni immaqa ninerpaaq suliffik oqaatigissagukku Nuuk Centerip silataani paarsisuuvunga. Nalugussiuk Naalakkersuisut Nuuk Centerimi aamma sulipput. Kisianni sooruna tassani? Peqqutaalluni Nuuk Centeriup ataani fiisertarfeerujussuaqarami. Nalunngiliuk taamaattoqartoq? Eqqarsaatiginikuuiuk? Naalakkersuisut angerlartut takunikuuisigit? Oho, naamik. Tamanna taakunga paarsiartulerpunga. Paaserusuppara Mutsi sumukarnersoq. Aa, aa, qujanarujussuaq. Kisianni illit arlaannik qanoq isumaqarpit, misigisimavit arlaatigut Pokémoniu uagut silarsuarput allanngortinnikuugaa piffissaq arlaannik aalajangersimasumik? Eqqaamavara spilleqqaarlugu siullerpaaq Pokémon Red version. Aap. Tassanngaanniit soorlu immaqa uinnuunerusoq una, paasiartorpara sivisoorujussuarmik spilli ataaseq ingerlanneqarsinnaavoq, aatsaarsinnaallugulu ingerlateqqiinnaavissinnaallugu. Taanna immaqa nassaaraara. Siullermik soorlu spillertarnikuullugit soorlu PlayStationimi soorlu Matrix, soorlu Harry Potter, soorlu assigiinngitsut, taava soorlu qanoq oqaluttuassartaannaagukku tassani. Immaqa ataasiaq spilleqqissinnaavat taava pikkunaalleqqissimassaaq, soorlu taamatut. Altså, soorunami nuannerpoq spilleqqillugu. Kisianni Pokémoni ingerlaarujoornera taamatut uteqattaaginnaavissinnaagami imminut unammilliinnaavilluni qanoq allanngortiserilluni. Tassungaartaatigut uanga taamatut allanngortippara. Aa. Silarsuaq. Ja. Ilinnummi. Suu. Uannut immaqa uangaannaagani kisianni inuppassuarnut nunarsuarput kaajallallugu malunnaataanikuuvoq Pokémon Go 2016-imi takkukkami kikkut tamarmik mobiileqqallutik silamiittut. Aneeqqassuartut inuit imminnut nalusut kammalaatigilerlutik immaqa tamatuma missaani misigisimanangajappoq world peace. Soorluunniimmi silarsuaq ajortoqanngitsoq. Ja. World peace-ivissuaq aggernikuuvoq TikTokki 8 tiimiisarsuaq Amerikkarmiuni bannigaammat. TikTokki kusatsiallu. Eqqaamavisiuk? Oh my God. Nanuan. Kisianni Pokémon Go taamaliu. Suu, ja. Pokémon Go-mi qanormaa aappi ajutoortoqartarpoq aamma inuit kamaatigisarpaat. Aa, Pokémon Go-ertorsuit aqqutitsinniipput uaniipput susoqarpoq. Uanga eqqaamavara unnuaq qeqqareertoq qassit missaat pinerpoq sininnaveerlunga imaattoq atequtigisassuaq qanormaa badekåbe atorlugu isersimaserlunga silamut qanormaa kaffisoriarama Pokémon Go-iutaa. Taava Pokémon Go-ik takusinnaallugu kanunga ingerlanerulaaruma specialeqartoq, immaqaluunniit specialimik taassanerpara. Kisianni taamanikkut Butterfree ingasappasikkami. Taava takanungarlunga isersimataannaallunga ungimaalla. Ajunngilaq qanitsigisoq ikuunaaqqutilaaginnassaanga. Takanungarpunga pisaraara. Taava qummut ingerlaleruttorlunga biili uneriasaartut. Ungimaalla. Pokémon Go-erpit? Suu. Ikiniarit. Ja. Taava tassa isersimatiinnaqarlunga, badekåbeqarlunga, ja. Pokémon Go-eqatigerujuk inuit nalusakka biileq. Kakkaak. Kakkaak. Pokémon Day. Suu. Pokémon Day. Pokémon Day. Pokémon Day. Pokémon Day. Ilumut videonilluunniit takutitassaqarpallaanngilaq. Joo. Oqaluuserisassaqanngaarmat taavalu annertunerujussuuvoq. Ja. Day. Day. Pokémon Day. Uanga spilleqqippunga. Aappi. Episodinera. Qujanarujussuaq isiginnaarassi. Suu, qujanarujussuaq. Pokémon Day-mut nuannisaqaagut. Suu. Tullissaani. Iluaallak oqaluuserilaarlugit makku. Ila. Ila. Tullissaani immaqa nuannarinerulaakkassinnik filmiliortitsiumaarpugut kisianni ila pingaaruteqarami 30-liisorsuusoq Pokémon aamma oqaluuserilaarnissaa. Soorlu. Nutaamik. Okay, bye. Ja. Guardian, god damn.